È tonto veramente. Scusa, no, anche lei, anche lei. Sì, il lampo, no, Due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove. Chi non spara prima, chi non sbaglia se prima scopettata, issu si furriat puru e ti sparat bene sa segunda. Sa segunda due. Mi è capitato una volta a me, invece era coloratissimo. Sa scopettata, come moi custu est Simoni essende deu so noi, mi ndi essit aici, deu sparo de noi inguni, una scopettata mali fatta. Simoni ia chi lassu passai, sparu noi, cussa est una bella scopettata. Era una battaglia, era una battaglia. Ma cazzo che dura! Cosa va qua? No, metti la spiego io. Metti la spiego io. Mica. Eh, deu so, deu so un no, giusto? Eh, tu vuoi il no. Eh, tu vuoi deu so un no, mi il no. Eh. Deu vuoi girare con le spese a questa parte, però tu si pone deve essere del no. Del no di ahí. E mi è passato. Mi tocca la Però non c'è da parlare, però che si sparare chi? Eh, quando mi devo girare sa poi da metà qua sto lì, ecco, per quando la fotografia non ho sparato. No, ma no, non dobbiamo Non è male. Si vede che fa male così, c'è da fare. Eh, posso fare? Eh, Micheli. Un altro giro. Chini. Eh, non la faccio io! Ma guarda, è bio. No, Ma bio ho comprato tutti. Castelli Salarga che non ti comprato. La dottora Marta è surrata e spignata, Paolino. E che cosa vuoi da palaccia, per esempio, un tavolo da toccare. Che vuoi? No, Non sei nata Paolino. eh, mi si dà papalacci. Custa, non arriva con una lì che ti la pescaiao su un bascio, non arriva. O custa mi fa. Potrebbe montare un qua la signora. Ma non è lui, no, che tavola sia lui, mo è buono. No, che Che non è lui. Ah, ma non si Benvenuto. Oh, sai che la lavamo, dai, la Dai, che te la faccio io a te, dai. Antonio, Vai vicino alla polizia, dai. Non ci si ruba un domo. Te la faccio anche io a te, dai. Vai in Che bella B. Ora devi andare. Ah? No, allora non da parlare, però, tipo, non ci tenuto al domo, facevo Telefonaggi! Eh? Ma dai, cazzo. No, dai, no, te no, no, fai. Ah, fa, tanto vai su pregi, cazzo, ma non colpa telefonate, insomma, qualcuno che vuole dire. Vai su pregi, ora sono un numero. Ah, devi fare del no, eh, tanto me la del no, eh. Poi no, eh, ma No, te lo no, no, aspetta che ho sbagliato. Non riesco, si grava mo. Porca miseria, va. Poi sono sicuro, faremo, poi tocca su vinto, su vallatone su vinto, tu ti uccisi. Eh, poi si può subito. E ti vai, e per qualcosa ti era ucciso solo, ma che per un mano, un vallettone a distanza, non rimane nulla. E ti mica da... È da su piana però io. Ti dà una più brutta, non è che ha tirato. Si portava Sì. Una trastresa. Meglio vai ci andare vai. Ora è tutto stupiato dietro. Eh, si da fucinare. Ma è solo quello. Aspetta su, guarda. È solo il cavallo. Sono 24. Eh, peggio ancora. Eh, che che Eh, ah, ancora alcune. Ah, telefonato come... Poi spingiti che si schissa. Ah, ma che era una a distanza. Ah, No, no, sta bene, spera che salta mano sul bar, Sì, No, no, non arrivo mai a casa. Tocca, tu sei schietto con Paolo. Eh, Sei schietto con Paolo mi fa muori, muori vuoi via. Cazzo un attimo c'è. Che se vuole, ci sa. Il gorgo? Una macchina oggi, Per oggi. Antonello, quello quello sa con che è stato più Meglio portata E la bella chi è, mica mette in luce, da me. Mi sa con che è stato Non fai io come ti combacio da barra. Dopo che dopo E no, è pura Ma ti bisogna cercare la pizza, no, ma dai una Mira dove vai noi, anche se si bene da pizza. Che cosa con Però abbiamo fatto un chilometro volendo usare la punta su. Quando si arrivava a tutto, mi sono ma fatto un salto con su più di più da Non io vado sempre se vuole. E uso sul classico che Bellina, sì. Anzi, a Deo, vuol dire una cosa ha detto, deve sparare, se vuole si chiama strociare questa resoria. Sta manica, questa è stata cambiata. Vent'anni sto cadendo. Ma ce ne ha scrociato due. Tanto pure, mai. Eh, basta mai, morto, ma va via io. In noi che da come ma lì che mi deve andare. Un'atera borta Abiat aciapau a unu pei e fut ciccheddu Pesa Giuanni. O Giuanni, pesa ti. Carlo si basava come diceva la me. Quando non stava su così Carlo pure via di ahí. Comenti? E anche in chi chiusa capusti Papa cucina ue o Lucio c'è mantiene la una miraca c'ha uno che ma se niente io Lucio quando la cucina ue la miraca quando via di ma chi è ma chi è che mi ha detto a me Antonello quando viene vado a poter ma o luce ma chi è che ma sarà come quando si chiede che nara nara zitto più nara zitto No, da comunque è un piaici piaici no A me già. A me già. Nessuno! Grazie Adriano, la prossima volta è più limpio. Ah, se sei caolina, se lo si porta già più limpio. Ma addirittura San Micoduma che mi Ah no, vai su. Che non mi siamo girati ahí. No, no, tu ti sei girato contrario. Sei a metà. Ah no, tu che la scena. Ma perché la puoi girare a destra o a sinistra? Tu hai girato No, Questa volta è buona, è buona Gabriele. Questa gruppo è ducacca se si sega da No, gli scusa, se testa a casa, no, ma che raga, qua che io ucciso più E adesso a me non mi fanno. Deve andare a Parma su papero, no no. Mica come su tu m'ha licenziato su presidente, mi. Ha creato un problema. Io bisogna che non c'era questa macchinetta. Ehi, non è prendi. Però mica sono di appunto. A un'ora e mezza di volata, quindi non fai. Ma ma fai non si Chiede dove vai, ogni ci deve Se rientravo su 11... Ma stanco. Pensavo che ti in mano. A guidare un mezzo, no, non è un pilota, sai, o tu hai guidato. Comunque ero... No, ma la Oh, oh Lucio! Lucio! Oh, la vuoi essere camminato, tu giovane! E non ci buttare, noi siamo in corridoio di Sanzone, un 50. 50, eh, non ti fai Non se l'appoggi su me che è brutto. Sabanier. E ci sai camminare. Ci sai camminare, ci sai camminare. Però è proprio eh. No è fringe, no è fringe, no. Dai, ci disse, io dopo castiana. Che fringe. Allora sentite un fratello dice, a me mi ha l'impressione che tu sei messo bravo anche su ciò. Non ti conta. Ma io sono matruscia per lui, Angelo, se io sono del San Mirza, ma che stai? Tocca così, mica c'è si va, dai, Io sono mancati che si sciorrono, Ha camminato questo. Non è no. Non è no. Ha camminato questo. No, sta camminando, cavolo. Come sei? Ha camminato! Quanto sei calletta? Dai sparata, c'è disceso! Ma L'ha toccato Fregiano. Come ti sei vedi? Sul vecchio si chiamò più Nissi Nissi, che andava a muovere un vecchio. Ma quello vuole gusto. Asto da là, da là, mi lascio si la bene. E ti ha fatto questa galera mia. Ti ci ha portato questo vecchio, questo Eh? Ha trovato 10. Ha 20 auto. Quanto va su eletto? Il Milanese si applica Augusta. Se Cagliari si applica San Marco, San Marco è un maggio, si due. Una scopettata. Devo trabagliare che capo del via sul suo del Gudei, ma dopo devo tenere la passata. Un altro uno teneva la scala. Sto guerriero che guarda, poco 15 dischi. Ma mica mica con me, Attenzione, a tocchiera, bravo, Tanti di mio sono, tu non te andare su e tu. Non da lui, Adriano. Non da lui. Che non la parte. E non detto che Oggi è brutto un bello. Come non si ripone. Poita ca murrungiat sempri, deu candu mi ndi benit nd'at scidau puru ca tenia cust'ora, ma deu deu sempri chi deu mi No, po sa cosa est stadu Deu ite praxeri sa dì dda fatzu 'eu, custu deu no ddu coiu. Ddu coeus ddu coeus a parti, va beni. Custu si coit o miu. Si sei d'accordo, non sei d'accordo nara iddu e via. Tanto si deve fare 200 grammi da cosa a te. No, no, decidu. No, a nau, cassa besta da fai sette pezzi di boni. Ah, si giochi aici. Prus funt is festas in sballiau, e chi dd'at sballiau? Apu nau Adrianu, ah? E no fui Si è andato a succedere, è andato a succedere. È mezzo Luigi. Viene Minuccio, mi ha Luigi che non ha l'intervista usa ancora. Ma ti nd'arretiras e mellus! Custu! No, ndi 'olli cussu ca mi fait mali. Adriana? Ehi, Adriano! Ma sempre quando buffo mi dica buffo, mi la parruccio. Ma tu sei ubriacone. Due e quattro, due e quattro. Capire che vai a capire. Ma è, noi asciugano, tutta asciuga, eh, io ho aspettato che a fare Luigi, che tu già ramo da fare. Però se si causa costa, non è in grande, non posso aspettare. Ma è chiaro. Non aspettato solo Devo dire, lui mi dava fare, Marte sei tu, uno, e lui, e ti scrazzo. No, sta sempre solo in mezzo giocante. Grazie. Ora poi ci siamo. A buon rendere. Morto sta cercando. Ah? Ah, ma no, sì. Bello, Vai! Antonio! Ma mentre che tira? Grazie Antonello, Angelo, aspetta che non ci accompagna da Michele. Arrivederci! All'anno 21! No, io te la vedo, No, all'anno 21! Serrata! Alla serrata! Il referendum! Oh, per questa serrata. E che cosa ti fai? Per un po' Eh certo! Per un po' Allora sta furiando! Eh? Però non ti posso fare nulla! Oh! Scagli e uè! E favori! Favori! Poi domenica andiamo a Poi, oh Gigi, poi decido pure che devo su voglio una roba per una io ti voglio minimo, mo' che c'è. Ciao.